بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш дакъа бакъала шуьга весет до аса Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, бакъала АллахӀ Дела шех кхерчаций, дика хилчаций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жин я адам кхоьллина ма дац ша шена Ӏибадат дайтар дуьхьа бен. ХӀокху дуьнен чохь вай хан-зама йоккхуш, уггар коьрта Ӏалашо Далла муьтӀахь хилар, Далла Ӏибадат дар ду вай. Вай хьехам беш заман чохь дукха далош долу аят ду хӀара, вай массара само еш долу аят ду хӀара. ХӀунда аьлча вай дерриге некъ беш ду вай, вай дерриге новкъа дуйла ду, вай дерриге дӀакхача дезаш ду, дӀакхочур долуш ду, цхьа шеко йоцуш. ДӀакхаьчча вайга массаьрга вай бина болчу некъех хоттур долуш ду, вайна хьесап хир долуш ду. Вайна массарна дӀакхочур дуй хаьа вайна, вайга хоттур дуй хаьа вайна, вайна хьесап хир дуй хаьа вайна. ТӀаккха оцу ваьш некъахь, вай некъ беш заман чохь ваьш лелош дерг, ваьш деш дерг, оцуьнан хьесап деш и душ нагахь санна вай цу тӀехь болх беш дацахь, тӀаккха хаза нехан санна вайгара ледарлонаш юьйлучарех хуьлу вай. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبكم. Шаьш деш долчу хӀуманна хьесап деш хилалаш, шайна хьесап далале. Онда маьӀна долуш хӀума ду иза. Пайхамар сахьабаш, Дела реза хила царна, шаьш буьйсанна дӀабуьйсу заман чохь, шаьш гӀайбан тӀе корта биллича, иза денахь шаьш лелийнарг шайн коьрте далош, шайна-шайна хьесап деш, ша реза волуш шегара даьлла хила долуш долу хӀуманна, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш, везан Дела, хастам бу хьуна и дика бохуш вегара балийтарна, везан Дела, хастам бу хьуна и хӀума сан карахула лелийтарна. Я АллахӀ, везан Дела, оцу дикачу хӀуманна тӀехь сан аьтто бе ахь, оцу хьан Ӏибадат дар тӀехь суна гӀо де ахь бохуш, Далла хастам беш. Шегара яьлла йолу ледарло шен коьрте а ялйой. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Оццахь и даьлла-кх соьгара, оццахь и элира-кх ас, оццахь и дира-кх ас. Ма ледарло ю иза, ма кхачам бацар ду иза, везан Дела, гечде ахь суна, везан Дела, къинхетам бе ахь соьх. Везан Дела, хьан къинхетам сов баккхий тӀейогӀучу заманахь и тайпа хӀума соьгара ма далийта ахь кхин. Со ца далийта хьожур ву, и ца далийта суна гӀо де ахь бохуш, АллахӀ Деле гӀо деха дезаш ду. АллахӀ Деле гӀо деха дезаш ду, хьайн дика хӀума дар тӀехь, вочу хӀумах хьо ларвар тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь гӀо деха дезаш ду. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца ша волу заман чохь Хьанзала олуш волу сахьабичун тӀе а хьаьжна: «Я Хьанзала, хӀай Хьанзала, валлахӀи ла ухьиббука». Делан чӀагӀо еш, ма дукха веза шена хьо аьлла. Ма дукха веза шена хьо аьллачул тӀаьхьа: «Я Хьанзала, ла тадаӀанна дубура кулли салати, Аллахумма аӀинна Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатика». Шена хьо дукха веза аьллачул тӀаьхьа аьлла цо цуьнга: «Ахь дӀа ма хаделахь, хьо ца олуш ма Ӏелахь, хӀора айхьа парз ламаз маца до, Аллахумма аӀинна Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатика». И доӀа ца деш ма Ӏелахь аьлла. Ӏеламнаха салам далале деш долу доӀанашна юкъа тоьхна, цхьаболчара салам деллачул тӀаьхьа вай тесбихь деш заман чохь хьан ца юкъа тоьхна. Ай, ламаз денахь пхиъ ламаз дича, ирх-пурх пхи ламаз дан дезаш ду. Пхи ламаз динчул тӀаьхьа вайна ма-хаъара тесбихь до вай. И тесбихь деш заман чохь мукъане: «Аллахумма, хӀай везан Дела, аӀинни, суна гӀо де ахь, Ӏала зикрика, хьо хьехавар тӀехь, ва шукрика, хьайна шукар дар тӀехь, ва хьусни Ӏибадатика, хьайна дика Ӏибадат дар тӀехь». АллахӀ Делера гӀо леха дезаш ду. И хьайн коьрте даийта дезаш ду, хьесап деш воцуш волу стага дийр долуш хӀума дац иза. Вай ваьш лелош долу хӀуманна хьесап хила дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца ша волу заман чохь вайна пайденна хила долу хӀумаш билгалдеш, аьлла цо цаьрга: «Саддиду ва къарибу ва абширу». Саддиду бохург Ӏарби маттахь истикъама бохуш долу маьӀна долуш ду, ахь дан ма-деззара Ӏибадат дар. Леррина а деш, дан ма-деззарахь Ӏибадат дар. Ӏибадат деш заман чохь цуьнан тафсирехь Ӏеламнаха боху, хьайга дика далур долчу кепара тӀе а лаций, шорта тӀелаца а ца гӀерташ Ӏибадат. Хьайга кхачам болуш дӀадахьалур ду аьлла хетачу кепара тӀе а лаций, дан гӀерталахь и Ӏибадат. وقاربوا. И хьайга дан ма-деззара хьоьга ца далахь, и дан гӀерташ къахьегалахь, цуьнан герга хила гӀерталахь. Леррина Ӏибадат дечарах хила гӀерталахь, и леррина Ӏибадат деш берш хьайн коьрте а балош, царах таро лелор ву-кх со, иштта санна хила сайн ницкъ ца кхачахь бохуш, оцу Ӏибадат тӀехь къахьегалахь аьлла, وأبشروا, оцу кепара дан ма-деззара Ӏибадат дан гӀерташ болчаьрга кхаъ баккхахь аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа боху и Ӏибадат де аьллачул тӀаьхьа. Оцу Ӏибадат тӀехь само елуш, леррина дан гӀерталуш Ӏибадат аьллачул тӀаьхьа, واعلموا, шуна хаийла, أن لن يدخل أحدكم الجنة عمله. Шух цхьаьллиг цхьа а аша еш йолу Ӏамал, Ӏибадато ялсамани чу вуьгур воций хоуьйлу шуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Еш йолу Ӏамал, Ӏибадато цхьаьллиг цхьа а ялсамани чу вуьгур вац аьлла. Сахьабаш цецбевлла оцу белхех. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш хаьттина цуьнга: ولا أنت يا رسول الله, хӀай Делан элча, хьо вогӀуьйтур вац аьлла. Эхь еш йолу Ӏамал, Ӏибадато хьо ялсамани чу, йоьший цӀера хьала а ваьккхина, хьо ялсамани чу вахийта бахьана дац ахь еш йолу Ӏамал, Ӏибадат аьлла. ولا أنا, аьлла Пайхамар, ша вогӀуьйтур вац аьлла. Ша еш йолу Ӏамал, Ӏибадат дац ша кӀелхьарваккхал аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏибадат муха деш хилла? Мел чӀогӀа деш хилла цо Ӏибадат? Пайхамар ву-кх иза, Дала шен цӀарах цӀа хӀоьттина. Ламазан дӀахӀоьттина заман чохь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйкъана «Аллаху акбар» аьлла ламаз деш, хьалхара ракаӀатехь Суратул-Бакъара доьшу. Суратул-Бакъара 25 кехат ду, ши жуз, ах жуз ду иза. Ахь лахара барамехь доьшуш хилча, цхьа сахьт хан ю цуьнан. Цхьана ракаӀатехь, цхьана сахьтехь Къуръан доьшу. РукуӀехь, сужудехь и мел дукха Ӏара, и дуьйцуш дац. ШолгӀа ракаӀатехь Али Ӏимран доьшу, я Ниса доьшу, иштта деха сураташ ду уьш. Ӏибадат чӀогӀа дукха деш, когаш беш, цуьнах къахеташ, цуьнан хӀусамнанас Ӏайшаца садаӀийта хьайн дегӀе бохуш. «ألا أكون عبدا شكورا», Дала шех къинхетам бича, Далла шукур деш лай хила ца веза ша тӀаккха бохуш, Пайхамар чӀогӀа Ӏибадат деш хилла. Инзар. Оцу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дика Ӏамал елуш, я Ӏамал я ма еза, я гӀерталуш, къахьегалуш цу тӀехь, шуна хоуьйлу, аша еш йолу Ӏамал, Ӏибадат шух цхьаьллиг цхьа ялсамане вуьгур вац шуна, виггал дац шуна. Ша шен Ӏамал яц шуна, «إلا أن يتغمدني الله برحمته», тӀетоьхна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна ша йина йолу Ӏамал, Ӏибадатех Делан къинхетам хьарча ца хьарчахь, шен Ӏамал яц ша ялсамане виггал аьлла. Вай еш йолу Ӏамал, Ӏибадатех Делан къинхетам хьарча безаш бу. И Делан къинхетам вай еш йолу Ӏамалех хьарчийта хӀун дан дезаш ду? И Ӏамал, Ӏибадат я ма еззара я езаш ю, я ма еззара я гӀерта везаш ву. Нагахь санна шиъ ву, цхьаъ я ма еззара Ӏамал, Ӏибадат деш ву, шолгӀаниг я ма еззара Ӏамал, Ӏибадат я гӀерташ ву. Я гӀерташ волчунна къобал тенна еш ю. Дера ву и цу тӀехь къахьоьгуш волу дера. Ӏемаш волу стаг гал ца волуш вуьсур вац, гӀала ца долуш вуьсур вац. И Ӏемаш волу дера, и Ӏама гӀерташ волу дера, и къахьоьгуш волу дера, оццуниг дӀаяздор ю. Оцу Ӏамал, Ӏибадат тӀехь хаза нехан санна само ян езаш ю. Вайх хаза нехан санна къахетам бу вай хилларг. И къахетам вайна буй хиъчарна. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу тахана вай рузбанехь долуш, рузба деш. ХӀокху дуьнен чохь 7 миллиард адам ду. 7 миллиард адамех 1 миллиард, ах миллиард бусулба бу. 7 миллиардех 1 миллиард, ах миллиард бусулба бу. Оцу бусулба болчарех вай хилар Делан къинхетам буй? Оцу 1 миллиард, ах миллиард бусулбачарех сийсара мел дукха нах белла хир бу, ламазаш деш боцуш. Мел дукха нах белла, кийрахь къаркъа а долуш, бусулба а болуш. Мел дукха нах белла, нахана зулам деш болуш. Мел дукха нах белла, маьждиг тховкӀеле га ца гуш. Тахана вай маьждиге а догӀуш, Аллаху акбар олуш, АллахӀ Далла сужуде а доьлхуш, вай хилар Делан къинхетам буй иза? И буй хууш хьастадала дезаш ду. Далла хастам бан безаш бу. «لئن شكرتم لأزيدنكم». Шу нагахь санна шайн делла долу ниӀматан шу хам беш хилахь, ша шу сов ца дохуш Ӏийр вац аьлла АллахӀ Дала. Вайгахь дерг ниӀмат дуй хаа дезаш ду вайна. И ниӀмат дуй хаа а хиъна, Далла шукур деш къахьега дезаш ду вай. Вай еш хилла Ӏамал-Ӏибадат вай хьалха хьехамашкахь хьахийра. Мел кӀезиг елахь иза, и хьадис чекхдолучу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قلت», аьлла. Далла дукха езаш йолу Ӏамал-Ӏибадат даимна еш ерг ю шуна, мел кӀезиг елахь иза аьлла. Даима ахь лелош йолу Ӏамал-Ӏибадат, ай, вирд дина тӀе а лаьцна, ахь лелош йолу Ӏамал-Ӏибадат. И Далла дукха езаш ерг ю шуна. И мел кӀезиг елахь аьлла. ХӀунда ю и боху Ӏеламнаха? Ахь деза а дезаш лелош долу хӀума леррина леладо ахь. Ахь леррина лелош долу хӀума и къобал хуьлу ца хуьлу хьожа хьо цуьнан, чекх хьожа хьо. Ахь и леррина къобал хуьлу ца хуьлу Ӏаш лелош долу хӀуманех Делан къинхетам хьерчаш бу. Цундела хуьлуш ю иза. Ламаз до вай, сагӀина хӀума ло вай, дика белхаш бо вай, масалан. Вай, масалан, дӀа а хӀоттина дина долу ламаз, хьо ламаз дина ваьллачу хенахь, Делан къинхетам иза ламазех хьарчал ахь и ламаз динарх, иза ламазо пайда бийр бу хьуна. И Делан къинхетам хьарчаш болуш ахь и ламаз ца динарх, тӀаккха оцу ламазо пайда бийр бац хьуна. Хьо къахьоьгуш ма вай? Вай баккхийчара алара: «Везан Дела, ял йоцучу ялхо ма де ахь тхох», олий. ДоӀа деш заман чохь, мела кхайкхош заман чохь: «Везан Дела, ял йоцу ялхо ма де ахь тхох». Ял йоцу ялхо ма де ахь бохург хӀун ду? Къа а хьегна, Ӏамал-Ӏибадат да а дина, кхара къемат дийнахь дӀакхаьчча терзан тӀехь ца карош берш бу-кх. И Ӏамал-Ӏибадат динчехь терзан тӀехь ца карор йоцуш бу. Хьалхарнаш муьлш бу? И Ӏамал-Ӏибадат муха ян еза а ца хууш, и еза ца готта а боцуш, ша еш ю кхара бохуш, цӀарна Ӏамал-Ӏибадат еш берш бу. Ша цӀарна еш-м ца хета цунна, но делахь и Ӏамош ца хилча, и нисъян гӀерташ ца хилча, цу тӀехь къахьоьгуш ца хилча, цуьнан белхо гойту и цӀарна еш юй. Цу тӀехь къа ца хьегаро. Иза Ӏамал тӀехь ца карор там бу. Я ма еззара я Ӏами цо. Я ма еззара я Ӏаминчул тӀехь дӀадолуш дуй? Дац. И Ӏамал я ма еззара хиъчул тӀехь, я ма еззара я еш ю иза. Делан дуьхьа а еш, сих а ца луш, ойла Далла тӀера а йогӀуьйтуш, къа а хьоьгуш. Иштта ца йоккху ахь иза, хьуна я хууш делахь, тӀаккха а терзан тӀехь ца карор там бу хьуна иза. Я Ӏамийна ахь, я хаьа хьуна, Делан дуьхьа я йина ахь иза, тӀаккха а терзан тӀехь ца карор там бу. Муха ца карор там бу? И Ӏамал-Ӏибадат йинчул тӀаьхьа, и Ӏамал-Ӏибадат хьайн дойур долуш долу хӀумаш хьоьгара дийлар ду-кх. Нахана зе деш, ле нахана луьйш, ле нехан хьакъ дууш, ле нехан цӀий Ӏанош. Хьо нахана декхар хилар ду цхьана хӀуманна тӀехь, ахь мел леррина Ӏамал-Ӏибадат динехь, и Ӏамал-Ӏибадат къематчу дийнахь ца карор там бу хьуна, бекхам бечу заман чохь Ӏамалций бекхам бийр болуш бу. Ӏамалца бекхам бийр болуш бу, цундела и Ӏамал ца карор там бу. Ларъян еш ю вай и Ӏамал? Йиш тоьуш дац иза. Еш къахьега дезаш ду вай, йинчул тӀаьхьа ларъян еш ю вай иза. Цундела олуш хилла вай баккхийчара: «Везан Дела, ял йоцу ялхо ма де ахь тхох. Везан Дела, оха еш йолу Ӏамал-Ӏибадатан само яр ло ахь тхуна. Везан Дела, хӀара Ӏамал-Ӏибадат я ма еззара яр ло ахь тхуна. Тхуна оха само я еш, тхо тӀекхиа дезаш долу хӀуманна тхо тӀекхиийта ахь. ТӀекхиъначул тӀаьхьа цу тӀехь къахьегар ло ахь, йинчул тӀаьхьа и ларъяр ло ахь, кхана къематчу дийнахь Ӏамал-Ӏибадато пайда бийр болчарах де ахь, оцу тхан Ӏамал-Ӏибадат хьайн къинхетам хьарчарех е ахь, Везан Дела», бохуш, шен Ӏамал-Ӏибадатан къахьега дезаш ву. Вай хьалхо хьехамашкахь хьахийра, тесбихь хӀора ден до вай. Масийттаза баха а баьхна, тесбихь деш заман чохь, «СубхьаналлахӀ, альхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар» олу заман чохь. «СубхьаналлахӀ» дош ду иза. Шина дешех. «Субхьана АллахӀ». АллахӀ дош шен «АллахӀ» тӀехь хӀа долуш ду. И тӀехь хӀа ца хилча, АллахӀ дош баьӀна нийса хуьлуш дац. Иза дешех тесбихь хуьлуьйтуш дерг и АллахӀ дош ду. «СубхьаналлахӀ» аьлча, тӀаккха тесбихь хуьлуш ду цунах. «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, тӀаккха тесбихь хуьлуш ду цунах. Ӏарбий маттахь дош чаккхе, массо а кегийнаш кхетийта ала олу аса, мукъаза аьлла ду-кх, гласный, негласный. Негласныйчун тӀехь соцуш ду Ӏарбий маттахь соцучу хенахь. ХӀокхахь «СубхьаналлахӀ» аьлла, гласный доцучун тӀехь соцуш ду иза. Цигахь гласный буква а ду «СубхьаналлахӀи» аьлла, и. И дӀа а доккхий, «СубхьаналлахӀ» олу. И хӀа ша далош хенахь хала ду и далда. Кийрара долуш долу и цхьа элп бен да дац Ӏарбий маттахь. аьлла, даггара кийрара долуш, и цхьа элп бен дац. Вуьш дерриге хӀокху батт тӀехь, цергаш тӀехь, хӀо легашций долуш ду, кхидолу элпаш дерриге. И цхьа хӀа кийрара долуш ду. Ахь и олу заман чохь, ахь цуьнан само ца яхь, хӀо хьадисехь ма боху, ахь къа ца хьегахь, ахь «Субханаллах, субханаллах, субханаллах, субханаллах» эр ду. Ахь «Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах» эр ду, хьуна 2 капек ял хир яц. Къа дац вай тӀаккха? Къа дац вай тӀаккха? ХӀун ала дезаш ду? «Субханаллах, субханаллах, субханаллах, алхьамдулиллах, алхьамдулиллах», хӀа дало дезаш ду. Я эс тӀехьа хьаьрка тоьхча кхин атта а хуьлу. И хьаьрка тӀе а тухуш, «Субханаллахи, субханаллахи, субханаллахи», и хьаьрка тӀехьа а тухуш, «Алхьамдулиллахи, алхьамдулиллахи, алхьамдулиллахи» бохуш дӀаваха. Къахьегар ду иза? Оцу кепара ду массо а Ӏамал-Ӏибадат. Массо а Ӏамал-Ӏибадат оцу кепара ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къонах хир ву аьлла, 60 шарахь ламаз а дина, оцу ламазо цуьнан пайда ца беш, и ламаз цуьнан къобал ца хуьлуш. Доккха хӀума ду и тӀаккха. Вайна мел йолу само йина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ара волуш волу стаг хьавола, ахь динарг ламаз дац, юхаверза хьайн ламаз де. Юха ламаз дина дӀавоьдуш хьавола, ахь динарг ламаз дац, хьайн ламаз де. Вайна хьехна Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Ӏийша-Ӏийшина охьадиллина. И дерриге вайна хаза а хезаш, аса дерриге хӀумане вай ла а дугӀуш, вай бан безаш болу кечам а ца беш, вай некъ беш хилча, тӀаккха вай харц луьй. ТӀаккха вай харц луьй. Оцу Дала 7 миллиард адамех бусулба кхоьллина вай. Оцу бусулба болчарна юкъахь ламаз ца деш мел дукха бу, динца бала боцуш мел дукха бу, Ӏеса мел дукха бу, Делан къинхетам хуьлу цхьа кӀеззиг болуш болчу нахех ду вай. 7 миллиардех цхьа кӀеззиг болуш болчу нахех ду вай. Оцарах хиларна Далла хастам беш, вай Ӏамал-Ӏибадат тӀехь къахьега деза вай. Вай и ламаз тӀехь, кхидолу Ӏамал-Ӏибадат тӀехь вай дукха бохуш, дукха хьехамаш бо вай. Ну, бакъ ду, цергаш сий ца лоцуш, кхелаш сий лаца аьлла-кх. Ахь и бан безаш кепара цуьнан тидам тӀе ца бахийтинчул тӀаьхьа и хӀума Ӏемаш дац, лицина хьуна пайда хуьлуш бац. Аса АллахӀ Дала а езаш кепара Ӏамал-Ӏибадатан само яр лойла вайна, и Ӏамал-Ӏибадат я ма-еззара вай йинчул тӀаьхьа, кханалерчу кхерамазчу дийнахь терзан тӀехь каро долчарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.